Welcome back. Wilson Olivera is a well-known Konkani singer hailing from Padukone near Kundapur. The expressions Brahmavar, which is committed to identify and promote the local talents, held a Wilson Olivera Silver Jubilee night recently in Brahmavar. Today, we start our entertainment bash with a song by the budding artist Nisha Sikwera from the same event. Besides this, we have a dance by the artist of Goan music group Kepechi Kirna from the 73rd Monthly Theatre held at Kalangan. So here we go. Paushinya disaya sanjevali paus barik wota kanduware valtana monan mucha yaad tuso dosta fulasa parmol kada suswa warya sangi valta ruk zara dalcha tya awazat aila bashen bokta Paushinya disaya sanjevali paus barik wota kanduware valtana monan mucha yaad tuso dosta fulasa parmol kada suswa warya sangi valta ruk zara dalcha tya awazan aila bashen bokta yore tu yore mokta zaire tu zaire mokta sashini mucha bagle kurav sanchina re hautuka yore tu yore mokta zaire tu zaire mokta sanchina re tuka bagle kurav sochina re hautuka Molgar sandre mutir chaveli sanne bumir potta Unu vecharatik motin mucha be piran porta Sandracha bangrada usvadat tuji saune maka dista saune chaina dukupa mode tu supne zalkata Molgar sandre mutir chaveli sanne bumir potta Unu vecharatik motin mucha
malhão, que vida é tua? Oh malhão, malhão, que vida é tua? Comer e beber até trim, passear na rua. Comer e beber até trim, passear na rua. Oh malhão, malhão, oh malhão, bebê. Oh malhão, malhão, oh malhão, bebê. As ondas do mar, olha vão bater. As ondas do mar, olha vão bater. Deixa passar esta linda brincadeira, que a gente vai bailar o bailinho de madeira. Deixa passar esta linda brincadeira, que a gente vai bailar o bailinho de madeira. Os olhos da Marianita são verdes como limão. Os olhos da Marianita são verdes como limão. Ai sim, Marianita, ai sim, ai não, Marianita, ai não. Ai sim, Marianita, ai sim, ai não, Marianita, ai não. Os olhos da Marianita são pretos como um carvão. Os olhos da Marianita são pretos como um carvão. Ai sim, Marianita, ai sim, ai não, Marianita, ai não. Ai sim, Marianita, ai sim, ai não, Marianita, ai não. Deixa passar esta linda brincadeira, que a gente vai bailar o bailinho de madeira. Deixa passar esta linda brincadeira, que a gente vai bailar o bailinho de madeira. That is not all. We have a foot-tapping song from Music Musty 2007 held by Catholic Yuva Sanchalan Brahmavar. We bring you a song by the artist of Shads from Music Musty 2007 after this short break. ಏನು ಮನೆ ಕಟ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೊರಡ್ತಿದ್ರಾ? ಹೌದೌದು. ನಿಮ್ಮ ಬಜೆಟ್ ಮತ್ತು ಎಸ್ಟಿಮೇಟ್ಗೆ ಟ್ಯಾಲಿ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ವೇ? ಪರಿಹಾರ ಇಲ್ಲಿದೆ. ಮನೆ ನಿರ್ಮಾಣದಲ್ಲಿ ಸುದೀರ್ಘ ಅನುಭವವಿರುವ ಅಪೂರ್ವ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತಿದೆ ಅತ್ಯಾಧುನಿಕ ಅತ್ಯಪೂರ್ವ ಹಾಗೂ ಸುಸಜ್ಜಿತ ಪ್ಲಾಟ್ಗಳು. ನಗರದಲ್ಲಿ ಮನೆ ಮಾತಾಗಿರುವ ಅಪೂರ್ವದ ಗ್ರಾಹಕರು ಹೀಗೆನ್ನುತ್ತಾರೆ. I had lot of dreams and Apurva made it possible. ದುಂಬುಯಾನು ಅಪೂರ್ವದ ಬಗ್ಗೆ ಕಾಲಿ ಕೇಂದಿತ್ತೆ ಅಂಡೈತೆ ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ಅನುಭವಡು ಅಕಲ್ನ ಕ್ವಾಲಿಟಿದ ಬಗ್ಗೆ ಎಂಕ ಪರಿಪೂರ್ಣ ತೃಪ್ತಿ ಉಂಟು. ತಕ್ಷಣ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ಅಪೂರ್ವ ಅಸೋಸಿಯೇಟ್ಸ್, ಆಶೀಶ್ ಅಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್, ಕೊಡಿಯಾಲ್ಗುತ್ತು ಈಸ್ಟ್, ಕೊಡಿಯಾಲ್ ಬೈಲ್, ಮಂಗಳೂರು. ಫೋನ್ 2492417. ಅಪೇಕ್ಷಾ, ಅಶ್ವಿನಿ ಹಾಗೂ ಅಭಿರಾಮ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಟು ಅಪೂರ್ವ. ತಕ್ಷಣ ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ ಅಪೂರ್ವ ಅಸೋಸಿಯೇಟ್ಸ್, ಆಶೀಶ್ ಅಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್, ಕೊಡಿಯಾಲ್ಗುತ್ತು ಈಸ್ಟ್, ಕೊಡಿಯಾಲ್ ಬೈಲ್, ಮಂಗಳೂರು. ಫೋನ್ 2492417. ಜಾಗ ನೋಡಿದ್ರೆ ಆ ದೋಷ ಈ ದೋಷ, ಮನೆ ನೋಡಿದ್ರೆ ಒಂದಲ್ಲ ಒಂದು ಸಮಸ್ಯೆ. ಫ್ಲಾಟ್ ಅಂತೂ ಮೇಲೇಳುವ ಮೊದಲೇ ಎಲ್ಲ ಬುಕ್ಕಿಂಗ್. ಸ್ವಾಮಿ, ಹೊಸ ಮನೆಯ ಯೋಗ್ಯತೆ ಎಂದು ತಿಳಿಸ್ತೀರಾ? ಅಪ್ಪ ರಾಮಪ್ಪ, ಅಣ್ಣವರ ಸರ್ವ ಸಮಸ್ಯೆಗೆ ಪರಿಹಾರ ನೀಡಪ್ಪ, ಬಾರ್ಲಾ.
ಮೂಲಭೂತ ಸೌಕರ್ಯ ಇರುವಲ್ಲಿ ಸುಸಜ್ಜಿತ ಫ್ಲಾಟ್ಗಳ ಖರೀದಿ, ಬಾಡಿಗೆಗಾಗಿ ಪಡೆಯಲು ನಮ್ಮ ಸೇವೆ ಸದಾ ಸಿದ್ಧ. For anything and everything in real estate, property, real estate and developers, Mangalore. Are you joined? Everyone! So, let's go for it. Come on, come on. मैं तो कूल है, तू भी कूल है, ये जगह आसरा किसी करे चल जाए सारा जहां, मगर ख्याल रहेगा। मम्मी को नहीं है पता, मम्मी को नहीं है पता, मम्मी से ना कहना, कहते हैं सभी बड़ी होश हूँ मैं। Tell you what I short हूँ मैं। कहती हैं सभी बड़ी होश हूँ मैं। Tell you what I short हूँ मैं। With this, we have come to the end of our today's program. We will be back with lots of news and entertainment programs in our next episode. So keep watching TV Daijiworld. Take good care of yourself. Bye-bye.